Ahe, welcome to Papa Khwatsi wa le Bushbuckridge. From Bushbuckridge to the rest of the world. A hi kombeni vamatiko vuswikoti bya hina. Phela hina Matsonga Machangana hi bomba na ku bombisa ndhavuko wa ka hina. A tinqambi ta ka hina na tona a hi ti si ndzhaku. Subscribe n'wana mhani hi kula swin'we. Phela hina Matsonga Machangana vunghwazi na vutshila na ntokoto swo hi bebebe. Ya ahee varhandzi ni vaseketeri va music wa Xitsonga hi Papa Khwatsi wa le Bushbuckridge hi vuyile nakambe hi ndlela yoleyo. I siku ra Sonto ka siku ra namuntlha loko a ku ri minkarhi liya ya khale ya swilo swi nga se cinca minkarhi leyi a hi ta va se hi lunghisa hi ti lulamisela ku ya tikerekeni hi ya dzunisa Xikwembu mara hambiswiritano kwalaho u nga kona ya u nga mu khensa Yehovha u nga mu dzunisa. Van'wani va ri Sathana u hleketa leswaku u pfale tikereke ta ku tala mara hayi no a nga pfalanga ta ku tala yi hlekete tano mara i pfule ta ku tala because e ndyangu wun'wana na wun'wanyana eka nkarhi wa sweswi wu busy wu khongela hi ndlela leyi ya a hi khongeleni hi dzunisa e Xikwembu eka siku ra namuntlha ni masiku hinkwawo ya ya a hi ngheneni ka timhaka ta siku ra namuntlha ya le ka WhatsApp group ya Papa Khwatsi la hi la swilo swi endlekaka kona hi la tivuyaka kona ya ni lava ku hlaya ti-comments kumbe ya swibumabumelo ni mavonelo ya vaseketeri ya hi nga va se ndzhaku na vona leswi va hleketaka swona hi situation leyi ya President Benny Mayengani na Mr Post endzhaku ka loko va Mr Post a humese enkandziyiso kumbe video a ri na President Benny Mayengani hi leyi a wu ri ni nga yi vulavuleni. A ni te hi nga ha hlangani ni vo se hi ri ku hlanganateleni se hi hlangana ra vunharhu sweswi ku endleka yini? Swi kahle va ta wisa na ku edita edita ti-picture ta hina wa swi vona ni hlangana na wo khome ti-pampers na wa tswala na mehe ni le ku tswaleteleni. Twa nhlamulo ya Benny hi maxaka i ri ni hlangane na wehe u khome ti-pampers na mehe ni khome ti-pampers swi hlaya swa ku wa tswala na mehe ni le ku tswaleteli swa kahle kahle va ni common denominator why va fane va lwa kahle kahle okay. Okay a ni swi tivi mani a nga ta ni khome swilo leswi nga la ni ba mihisa loyi kunene hi ku se ni kwate ngopfu kahle kahle hi hlangana hi ra vunharhu sweswi la Benston ma swi twisisa ende xin'wana lexi ni kwatisaku mfumo wu te ku nga humiwi i le handle se na ta ku bela na ku i le handle sweswiwani therefore hi nga ha hlangani ro hetelela. Ya hi maxaka hi le video ya kona lava kalaka va nga yi vonanga ya endzhaku ka swoleswo a wu ri ni hlaya e ti-comments kusuka eka vaseketeri va actually a wu ri ni ku varhandzi va music wa Xitsonga ku ya hi leswi swi nga endleka la ka video leyi. I mani loyi buti Promise ya a ku Papa Khwatsi Mayengani u vurile a ku humani ka timhaka ta mina mi ta sala na to a va ri a react hi ti-laughing emojis. Mr Maduna from Mozambique la ka group leyi we've got subscribers from Mozambique Limpopo ka ndhawu ta ku hambanahambana hi na vona la i WhatsApp group ya Africa ni nga swi vula tano. Okay, Mr Maduna from Mozambique hi mun'wanyana wa ti-loyal subscribers ta Papa Khwatsi a ku I think ku a beef ya ha ya emahlweni but one thing is true vanuna lava va endla ku music wa Xitsonga yi fa va endla ku ti-fans ti lwa ya i mavonelo ya Mr Maduna hola buti Ntiyiso ya welcome to the group buti Ntiyiso a ku na khensa Papa Khwatsi i mun'wanyana loyi ha ku mu edaka la ka group loyi na wena hi nga ku eda nambara ya kona ya WhatsApp ya WhatsApp ya Papa Khwatsi le ka comment section u ta yi kuma kwalani. Okay buti Ntiyiso a tlhela ku guys va yisa lava va endla ku music wa Xitsonga wu nandzika swinene loko va ri busy na ku bifana ya hi mavonelo ya yena. Van'wani va ri e-e van'wani va dlaya music van'wani va ri no va endla leswaku music wu nyanyula hi ndlela leyi. Buti Promise a ya emahlweni a ku kakhulu kwalani filimi ro ka va nga duvulani ra borha buti Albino Afonso Mahori a ku swi ngo vanhu lava va twanana musi ya buti Albino. I mun'wanyana na yena wa le Mozambique ya ku mu edaka laha ka channel leyi ya hi kula hi ya emahlweni, hi kula hi ya mahlweni ya khensa, khensa buti Albino. Buti Promise na yena a ya emahlweni a ku loko va twana swi eda test wa yi tiva test liya vhoroso ya Sol Makamu ya Mafenya Brothers a wu ri ni yi vula tano. Buti Albino Afonso na yena a ku na khensa ku amukeriwa na yena mun'wanyana loyi ha ku mu edaka laha ka group leyi. Okay, va ya emahlweni. Buti Promise Sub a ku ho swi hleketa ku ri loko ma-artist a ma rhandzana va nga poyilani a hi ta va hi tiva hosi ya muganga Rifila Boy xana ke? I xivutiso. A ku loko Benny o sungula beef na ye ni lava ku vona ku ri ku ta humelela yini. Hey, buti Promise wa vundla se nghena ka tin'wani timhaka. Hey, i talele hi timhaka misa loyi hi ye director kahle kahle mara leswi a hi vulavula hi leswi ye se wa vundla se nghena ka un'wanyana se la ku tshivela yin'wanyani emindzilo. Okay, no a wu ri emahlweni buti Afonso a ku ti ta vuya ngopfu a ri karhi a hlamula buti Promise eka WhatsApp eka message lowu a nga wu tsala la. Buti Ntiyiso a ku hi ku twisa ka mina Benny na hosi ya muganga a va nge bifani because a va tlangi music wa ku fana hi mhaka ya leyi. Okay, ya u ri no hosi ya muganga na president no a ku nge vi na beef leyi nga ta yi bukelela anytime soon kwalani. Buti Promise a ku a swi bohi u kota ku yimbelela loko u lava ku fana na Rifila Boy. Okay, i ri a swi bohi u kota ku yimbelela loko u lava ku fana na Rifila Boy swo lava 20 ya ti-dictionary ta nhlamba ntsena. Ya hileswaku Rifila Boy no kwala ka nhlamba i haxa thwi ya a nga gegi. Buti Alfonso a ku ye wa rhukana nuna loyi buti Daisy Harvest ya kambe u le kwini buti Daisy? U le ni rivele u le Free State kwini ya kwala u nga kona ya u pfukile na a ku u nge a nge lunghi Benny Mayengani vanhu lava se va compare Benny Mayengani beef ya yena na Rifila Boy swa ku nga wina mani. Okay, a wu ri hi hlayanyana message nyana leyi yo hetelela because laha ti vuye ngopfu loko ni nga yi hlayanga comment ya wena ta yi hlaya nkarhi lowu taka. Okay, u ri yini buti Promise a hlamula Daisy a ku swi fana no gangwenya na nghala matini ya lava tiyisisa swa ku no Benny Mayengani na Rifila Boy kahle kahle no Rifila Boy a nga yi teka nambara loko swi ta eka timhaka ta beef. Ni ve twa mhayi vava jaha ra kula hi mbacha ri vulavula hi mhaka leswaku no president a nge lunghi ka Rifila Boy ya a yo tlhontlha e beef kahle kahle ko va leswi vanhu va hleketaka swona ya. Okay, i mani loyi buti Daisy? Awu exactly Rifila Boy xiba ti-punchlines ntsena. Okay, no mara ku na voice record leyi ni nga sendela hi buti Vusi. Yeah, buti Vusi is one of my subscribers but he's not on the group. Yeah, yena group a nga yimanga na yona mara ya qoqa ma swi vona ya khuluma na buti Vusi kwala tlhelweni. A wu ri ni tlanga audio ya yena hi ta va hi pfala hi audio ya yena ni mavonelo ya yena. U ni endle leswaku ni lemuka swin'wanyani ya ku ya hi mhaka leyi loko a ta va a ni endlele recording leyi. Yi tweneni maxaka na n'wina yanani mahlweni mi ya commenta la ka comment section commenta mavonelo ya wena swa ku wena u vona onge ku endleka yini na wona mavonelo ya wena i ya nkoka swinene. Papa Khwatsi wa le Bushbuckridge u nga rivali ku subscribe hi le audio ya Mr ya buti Vusi ya. Okay, yi tweneni. Ma wu vona ntiyiso wa kona because loko a nga ri na beef a ku ta va ku ri leswiya swa ku va hlangana va chika va tlhavulana hi mavoko va vulavula hayi ku un'wana a vulavula ingaku i chuhwini a yimele kule leriya ra ku loko un'wana o chika movheni i ready ra ku tsutsuma ma swi twisisa na rito ra koho wa ri twa ku a ri humi kahle ende still wa ha humesa marito ya beef ya ku na wehe nhlangene na wehe khome ti-pampers ku komba ku wa tswala wa vona. Ende luwa un'wana hi loko a heta ku twa sweswe swa n'wi vava ku xisa lexi se xi balani nga vulavula hi koho ka ku tsaletela vana lera ra ku xi nge he vuli ku tswale n'wana hi ku tuva kumbe swin'wana swa ku taniya xi nge he koti ku bifa kahle mara xi dlina xi ku ni ta khomisa mafoni ku ni ya bamisa loyi ma swi twisisi kumbe swilo leswi ni nga na swona ni ya khomisa mali i le movheni musa a ta siya swilo movheni a ya ba munhu loyi loko ku fana ngopfu mara va le ku chavaneni va yisa lava hi ku loko beef a yi herini a va nga ta chavana va ta fika va ku hayi mfo leswi a ni vula ni ku ni ta ku ba no bula kumbe yini yini mina wehe. Hi nga bifani, a hi yi mahlweni kurisa xigaza kumbe swin'wana, kumbe vaseketeri ma swi vona kumbe na mihisa loyi a yi holovi kumbe swin'wana swa ku taniya. Mara sweswi laya phela loko un'wana yo chika movheni, un'wana a boheka ku tsutsuma. Voice no mi tiyisile. Okay, ya, la ku ri voice record ya Buti Vusi. Ya, u vulavula hi ti-point n'wanyana ta nkoka swinene la nga ni endla ni vona swa ku kahle kahle la beef yi kona, because vanhu lava a vo hlangana va qhevulana kumbe va invitana emaka, vo hlangana njhe hi mistake kwalaya va nga hlangana kona. Xana wena u ri yini? U yima na yona e comment ya Buti Vusi eka timhaka leti? Lowu nga yimi na yona na wena, state ya wena ka comment section. Ya, Papa Khwatsi wa le Bushbuckridge, ni mi rhandza.